أزول السلواي الفيدراليس تموران دونيز لافيفا مسجياني انفونتينو يرتجمينت محي الدين خالف يبذل العفور بيان كالظلم والسلكين إعدان يرتجمينت يوتطبراك إيدي شقا إلى فاف ولياني إسوشولت محي الدين خالف ترحم ربي Les Zavaratchakini, Kelsuanim Dakini, Mas Gianni Infantino, Yuret Istvet, au nom de la communauté internationale de football, je tiens à exprimer notre plus profonde sympathie à la Fédération algérienne de football, ainsi qu'à la famille, aux amis et aux proches de Mahieddine Khalif. Nos pensées sont avec vous tous. Nous espérons que ces souvenirs et nos mots de soutien contribueront à apporter un peu de paix et de réconfort en cette période difficile. Salut, merci.